amen. Burya wari uzi ko Imana ishobora kutavugana nawe ikavugana n'umusozi uri imbere yawe. Wari uzi ko Imana ishobora kutavugana nawe ikavugana n'ibibazo biri imbere yawe. Wari uzi ko Imana ishobora kutavugana nawe ikavugana n'uburwayi ufite. Haleluya, haleluya. Niko yabibwiye Zerubabeli muri Zakariya igice cya 7:7. Aravuga ngo wa musozi we wiyita imbere y'umugaragu wanjye Zerubabeli. Haleluya, haleluya. Ntabwo yari kuvugana na Zerubabeli, yavuganaga n'uwo musozi. Irakwiriye kuvugana n'umusozi uri imbere yawe. Umusozi uri imbere yawe ukava imbere yawe ugatambuka unezerewe. Umusozi w'ibigeragezo ukava imbere yawe. Umusozi w'uburwayi ukava imbere yawe. Umusozi w'ibibazo ukava imbere yawe. Umusozi w'intambara ukava imbere yawe. Oya, reka ivugane n'umusozi uri imbere yawe. Haleluya, haleluya. Kugira mena, reka Imana ivugane n'umusozi uri imbere yawe. Reka Imana ivugane n'uburwayi buri imbere yawe. Reka Imana ivugane n'izo ntambara ziri imbere yawe. Reka Imana ivugane n'ibibazo biri imbere yawe. Uyu munsi none ndagutangariza ko Imana igiye kuvugana n'umusozi uri imbere yawe. Haleluya, haleluya. Ushobora kuba ngo Imana ntabwo iri kuvugisha, nishaka iri kuvugisha ariko ivugane n'umusozi uri imbere yawe. Zakariya kadusome mu izina rya Yesu. Igitabo cy'umuhanuzi Zakariya kandi turera ku murongo wa 7. Wa musozi we munini we wiyita iki? Imbere ya Zerubabeli uzaba ikibaya. Uzazana ibuye risumba ayandi. Uzazana ibuye risumba ayandi. Dufungira. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Wa musozi munini imbere ya Zerubabeli. Imbere yawe umusozi munini. Imbere yawe umusozi munini. Tekereza, nge ntabwo muzi, ariko wowe ntabwo nawe nzi umusozi uri imbere yawe. Ariko ijambo ry'Imana ratubwiye ngo wa musozi munini imbere ya Zerubabeli. Ntushireho Zerubabeli, shira izina ryawe. Yego, shiraho imbere ya wa musozi munini imbere ya, shiraho izina ryawe. Shiraho izina ryawe. Wa musozi munini imbere ya Danieli. Nawe iryawe. Ntabwo nzi umusozi uri imbere yawe, ariko wiyita iki imbere y'umugaragu wanjye? Uzahinduka ikibaya atambuke anezerewe. Reka bibica bive. Nawe utambuke unezerewe. Nawe wumve wishimye. Nawe wumve ufite amahoro mu mutima. Nawe wumve uguwe neza. Nawe wumve uri free. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Iri jambo rye ndikumva twarisangira. Iri jambo ryamfashije ku mugoroba. Ndigusoma numva ijambo ryinjiye muri njyewe. Numva naryumvishe neza. Sinzi niba uri kubyumva nk'uko nabyumvishe. Ntabwo bizi kuko buri wese afite umusozi we. Yego? Bitewe n'umusozi uri imbere yawe ubyumve cyangwa ntubyumve, ariko njye nabyumvishe. Haleluya. Amen. Wa musozi munini, wenda weho umusozi wawe waba ari mutoya, ari agasozi gatoya, buri uko wazamuka burere, ntabwo ariko wazamuka bunyoka. Yego? Uko wazamuka muti, ntabwo ariko wazamuka mufumba. Abantu turi kubyumva neza? Haleluya, haleluya. Iraruguru ntabwo nzi imisozi bayo uko yitwa, ariko nawe ni umusozi muremure. Buri uko wazamuka burere, ntabwo ariko wazamuka Cyanzarwe. Yego? Birashoboka ko umusozi wawe uri imbere yawe ari mutoya, ariko umuntu ufite umusozi munini abyumva. Ariko n'uwo mutoya rata ni umusonga. Uwo musonga ntuhagarare. Haleluya. Uwo musonga uhagarare. Umusozi uveho. Kristo aze akureho umusozi imbere yawe. Kristo aze amareho imisozi iri imbere yawe. Kristo aze amareho ibibazo biri imbere yawe. Kristo aze amareho intambara ziri imbere yawe. Kristo aze agire icyarema imbere yawe. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe. Ni
iryo muryakire. Abumvise iri jambo, haleluya. Barishimye cyane. Komera Imana amashyi cyane.